Tír na nóg. Fadó in éireann, ba iad na léachra móra na fianna, an tairm beláidre dar riamh sa tír. Ba grúpa iad na fianna a bhí andílis dá chéile. Cé gur raibh saol dan séireach acu, when si tanamh as an tríocht agus as na dúláin a bhain lena le héad. Bhí buan den íana ag seilg cos farige lá. Ina measc bhí a gceannar a fionn agus a bhac ó sin. Bhí parsantocht láidir ag ó sin, agus bhí sé tiomanta go mór dá aram. Lean na sealagarí eileit isteach i grí lár na cuile. Áit ar tháinig siad ar radharc do chreite. In áit na heilite, chonig siad spéirmhean chlóite ar chapel. Bhí cróin seodmhar irthaí agus iad léasta i róba áling luachmhar. Bhí íomh gníúil irthaí, agus an chuma ar an man agus ar an gapalbán go raibh solas a lunrú uatha. Díomh ar maidin is mise níomh, a dúirt si. Is mise banfrunsa hir na nóg. Is ile an dríoch túil é, níl galar nó bás ann, agus ní éiríonn duine ar bith sean ann. Rinne roinnt den na fianna maga faoi seo. Bhí rudaí iontacha cloiste acu faoi hir na nóg, ach chreid siad nach raibh ionta ag finscéalta nó buíochaint. Cén fearr tháinig tú an seo a níomh, a díomhrig fiondaí. Tháinig mé an seo ar thóir de bhic ó sin, a draigear si. Leas súile an lích óig nuair a chúla sé a anam. Déach sé irthaí agus ar an buinte buise hit sé an rá lé. Leannig mé thu áit ar bit a déan tú a níomh, a dúirt ó sin ag tuirlint dá chapel. Bhí iontas an domhan ar na fianna a le héad a cainte chluistáil ón a gomrádaí. Fan a ó sin a dimpig a athir air. Céir de dhéana tú mar a bhfuil tír na nóg go díreach mar a hílann tú. Ach ní éadfaí intin ó sin a athrú. Ceallaim go bhile méir ar an lá éigean a dhead, agus in seo mé goit faoi hir na nóg. In áirde ar chapalbán níomh leis, agus duime siad lá marcaíocht tríd an gcuil i dtreo na farige. Léim siad ó bharr ailte chiaí isteach i dunta móra na farige cainte híos fuatha. Bhí a féile ar sin ar feadh second faoi na chinne dul in éanacht le níomh. Ach nuair a doscail sé a thuaile, chonig sé radharc do chreite. Bhí scuilt san airige agus cosán ar an rinneil rompa. Tetil éisc sa spéir agus bhí íomhána dríoch túla le feicáis na bailíisce ag taobh an chosáin. Chonig ó sin beithigh eolmhóra, críonn comhthard le sléite agus páirceann na lán de bhara orga. An bhfuil na rudaí seo ar fad le fáil a dír na nóg, a díomhraigh sé de níomh le hiontas. Rinne níomh gaiire. Tá, dúirt si, ach níls na rudaí éiceann tú an seo, ach blaise den na hiontasaí atá in nán dit i do bhaile nua. Bhí binas san éir agus tháinig siad a dír ar thrá bháin le cnic chlasa áile taobh hirdé. Hín ó sin a bhéir a drá an chaisleáin bharmar a chonig sé ó sa chóir, ag chur ceiste ar níomh le dlundar. Ná habair lum gur leatsa an chaisleáin sin. Rinne níomh mar ghaire leis. Ní lum a chrí, sin an áit an bhfuil cónaí ar mór an grúgach. Bhínig an bhanfrúnsa gur a banríonach cuineálaigh fa mór mar phríosúnach ina chaisleáin. Ní éiteach an grúgach an bhanrí na fósa go dtí go raibh an lábhanúcht ar feite i gcathaige ar air déana. Bhí an bhanríon tar éis blianta fada a chathamh mar phríosúnaí, tuisc nach raibh éon air beo ag géirí tríd a gcuine an grúigeigh. Lig dom sé a rid mar sin a dógar ó sin. Ní raibh an léach óg finíonach tar éis dearmad dhéanamh ar an gheallachí déanta aige, cúnamh a thuairt do chách in am an gátar.
Chuir an bhanríon Míle fáilte roimh an lánuain, agus bhí áthas an damhnéirí nuair a chualaigh go raibh osíonn le trid ar son a saoirse. Dul bhíodh sí an duine agus bhíonnig sí go mbeadh fomór ag filleadh ó bhaile gan bhuail. Phléas gan grúach tríd an doras le farag, ach tháinig mionghhair nuair a chuala sé faoin trid a bheadh ann idir é féin agus osíonn. Go beo! A scread sé. Thóg osíonn agus fomór a glíte le fonn agus chuir siad tús leis an trid. Bhog siad trí fasáistí an chaisleáin ag brian agus amach leo tríd an doras go dtí na plás óga. Lean siad a raibh trid ar feadh léithanta fada. Fuair osíonn an lámhan uachtar faoi dheartha agus bhain sé an cloigeann den grúagach in scríab amháin. Scaoileadh saor an bhanríon agus lean níomh agus an pharóg a raigh ar a mealach. Nuair a thris siad tír na nóg ar deireadh, bunach stanga as osíonn. Bhí an áit ní báile ná áit ar bith eile, fiú ina hailíocht féin. Bhí na crín agus na fuirgan a bheith lonrú le gile, agus bhí cumanna féile ortha ar fad. Bhí slúite mór a daoine ann le fáilte a ara rompa. Dimig búirt an taobh ó osíonn a luithe is a chuir sé cosar talamh. D'abhrach sé ar níomh le mionghhair an mór ar a aghaidh, agus chuidigh sé le turlings den chapel. Fós an bheirt ag seaman na scalánta agus lean an bhanis ar aghaidh ar feadh a bhad. Anois, bhí osíonn in an é féin a bhá i bléisiúr an tíl, rud nach éiteach sé dhéanamh mar haidiúr. Léigh sé leabhar, féintáil sé pictiúr agus hain sé uirlisí ceoil. Bhí an grá bhíoga a níomh ag láidrú lá iníoga lé. Lá bháin agus é siúl cos lucha thosaigh osíonn amachnamh. An mairigh an saoil mar seo go brach. Díreach an sin, chonig sé a scá in uisce crithlonrach an lucha híos faoi. Thug sé faoi deara nach raibh sé tar éis dul aníos ar choribhe, fiú in íon na tréimhse fada bhí caiteige a dtír na nóg. Cé bhéad ama tá caite an seo agam? A cheistigh sé. An bhfuil léithanta, seachtaní, blianta nó níos mó caite gom an seo. Chur níomh a gcuin dó nar dhá bheith bortha faoi chósaí ama, tuisc nach racha sé aníos nó nach bhaigh sé bás go deo a dtír na nóg. Smaoinigh osíonn siar ar athair agus ar na fion ar fad in éireann. Fir ar thrid sé taobhló a dréimh sé eile dá héal. Bheidí sé gairí níos sinne in éireann inis. Bhaigh níomh gur a cuid dá chrí fós in éireann ag osíonn, agus gro sé a cuiineh ar seo inis. Gheall mé dóibh go dúirthin cuairtartha agus go ninseoing dóibh faoin áit seo a dógar sé. Agus mar sin caithe mé amacht ar ais inis. Bhí níomh ar a míle díthe le géirí intin osíonn arú, ach níor éirigh lé. thug sí baróg dó agus bhrun sí a capal air, pe tú sláán cho fadach zanan tú ar an díalit a bhíonnig sí. Ach má thurling íon tú den chapal seo, ní bheidh tú in an fille ar thiar na nóg go dó. Dairigh osíonn nach raibh sé in an marcaíocht tríd an bharige tapa a gcóthain. Léim a chrí mar a bheadh íoscán nuair a chonig sé ailte chiaí ar iar na spéire. Agus é ar halamh na hÉireann, bhí an chosúlacht air gur sé tar éis tír uair nua a aimsiú. Ní raibh na carracha ársa le feiceáil ann na huile. Bhí cuma hain agus lágar na daoine. Fálaigh slú beag fearr le chéile nuair chonig siad osíonn na teacht ina dro. Cáil na fianna agus i gceannar a fionn maithir, a díomhraigh sé díobh. Déach na fíor ar a chéile, marúil ina súile acu, an sin dreagar duine acu. Tá na fianna agus fionn mo cúil mithe leis na céata bliain. Phris crí osíonn. Bhí sé mithe ar feadh na céata bliain agus bhí athraithe mór a tagtha ar éireann. Thug sé cam chuairt ar an tír go críomhriste,
A fáil amach go raibh fir chráifacha I gceannas ar an tíreanis agus grisí trí 6 péil a chur in áit na nún agus na gasláin. Bhí cloch mhórthram tar éis titimar bhóthar agus bhí grúpa buachalaí a géirí I bhoga. Léig domsaí a bhoga a dúirt Oisín go fuinniúil. Chrum sé síos ó ghriam an chapel agus chas sé na chloch thar na pnic le héin lámh amháin gan stró. Rinne na buachalaí iontas de inmh iontach an lích ó sa ggóir. Go tobann, bhris strappa na díalata agus hit Oisín den chapel. Dathraigh an fearóg láidir ina cheannair lag caite I brabba na súl tar éis dó titim de chapel níomh. Rith an capel uatha ar nós na gaotha agus chabhraigh na buachalaí le Oisín seasamh suas. Shiúil siad leis suas an cnoc go manisteir ar a bholach. Chuir sagart áitiúil dar bannam páraigh fáilte ribhe. Dinis Oisín scéal hir na nóg de fáraigh. Chléann sé a cheann agus dúirt sé. Ach an irid leat féin, teigim sé cécho decaras atá sé teacht go tír nua agus scéal agat le scapa. A nuas ar sin, tá sa gum go dtiocad tú ar fárthas siaraí arís thuas sna flathis. Cé nár aontaigh siad le tuairimí a chéile a gcónaí agus gur hanló creidimh a chéile a cheistú, das cardas na berta le himach daimsire. Han leis an mertachá a gcuid scéalta a insint. Dinis duine a cos scéalta faoi rún díomhra ársa na tíre, agus dinis an fearil scéalta faoin todhchaí. Cuoiníimiid fós ar an mertar seo sa lá atá in Neamhbhán. Duine acu mar léach finíach agus mar ile, Oisín, agus an duine eile mar chusantóir fin scéalach na hÉireann, Naomh Pádraig.